Helo, Roxanne ydw i. Mae Llywodraeth Cynulliad Cymru wedi gofyn i mi fod yn rhan o'r bwrdd eiriolaeth annibynnol cenedlaethol i helpu ddatblygu Meic. Roeddent am i mi fod yn rhan o'r gwasanaeth hwn fel y byddwn yn gwneud yn siŵr y byddai'n iawn i bobl ifanc. Meic yw'r gwasanaeth newydd i blant a phobl ifanc yng Nghymru allai fod angen help i stopio, dechrau neu newid rhywbeth yn eu bywydau. Os ydych yn teimlo'n anhapus, yn teimlo'ch bod wedi cael eich trin yn anheg neu nad ydych wedi cael y cyfle i ddweud eich dweud pan bod pobl eraill yn gwneud penderfynadau sy'n effeithio arnoch chi, yna gall Meic eich helpu. Mae Meic yn fyr y microffon. Yn sylfaenol, mae'n gwneud beth fyddai microffon yn wneud. Os teimlo'ch nad ydych yn ddigon hyderus i siarad os doch eich hun, yna gall Meic helpu drwy fwyhau eich llais gan ei wneud yn uwch ac yn fwy tebygol o gael ei glywed. Os ydych o dan 5-20 ac yn byw yng Nghymru, gallwch anfon neges testun, neges ebrwydd neu ffonio Meic 7 diwrnod yr wythnos. Mae gan Meic gynghorwyr wedi hyfforddi all eich cefnogi all eich cyfarwyddo at fannau perthnosol a rhai gwybodaeth a chyngor i chi am ffyrdd gwahanol o ddweud eich dweud. Byddant hyd yn oed yn cysylltu â phobl ar eich rhan os dymunwch iddynt wneud hynny. Fyddan nhw ddim yn eich barnu, fyddan nhw ddim yn rhoi geiriau yn eich ceg a fyddan nhw ddim yn ceisio eich cael ei newid eich meddwl. Mae nhw yno i wrando ac i'ch helpu gael y cymorth angenreidiol. Mae reolaeth yno i helpu plant a phobl ifanc i siarad os dyn nhw eu hunain, i gael gwybod am eu hawliau ac i gael rhywbeth wedi ei stopio, ei ddechrau neu ei newid. Os ydych yn teimlo eich bod wedi eich trin yn anheg, fel nad oes neb yn gwrando ar beth rydych eisiau, nad ydych yn deall gwasanaeth, neu eich bod yn dweud a dweud wrth rywun beth rydych eisiau neu ei angen er mwyn gwneud pethau yn well, a dydyn nhw ddim yn gwrando, yna gall Meic helpu. Bydd staff Meic yn eich helpu ysgrifennu llythyrau i wneud galwadau ffôn neu hyd yn oed mewn rhai achosion yn rhoi ychydig mwy o hyder i chi er mwyn i chi allu siarad os doch eich hun. Byddan nhw'n rhoi gwybodaeth i chi am wahanol bethau sy'n effeithio arnoch fel eich teulu, eich ysgol, eich iechyd a ble rydych yn byw. Bydd Meic yn eich helpu stopio, dechrau, newid neu ddatrys rhywbeth yn eich bywyd. Os ydych yn rhywun sy'n gweithio gyda phlant a phobl ifanc, mae'n wirioneddol bwysig eich bod yn gwybod am ac yn deall y llinell cymorth hon. Os bydd rhywun o Meic yn cysylltu â chi, yna mae'n golygu nad ydy'r person ydych yn gweithio gydag e yn hapus a bydd angen i ni'n weithio gyda'n gilydd er mwyn newid hyn. Mae gan Meic lawer o wasanaethau i'w cynnig fel cysylltiadau lleol a chenedlaethol a gwasanaethau eraill, cyfeirio pobl, gwasanaethau gwybodaeth teuluol ac eiriolaeth lleol. Peidiwch â bod yn anhapus, codwch y ffôn, anfonwch destun neu neges ebrwydd at Meic yn awr. Gallwch gysylltu â Meic ar ffôn rhad 080-880-234-56 neu gallwch anfon neges testun 84-001 neu neges ebrwydd www.meiccymru.org. Mae am ddim ac yn gyfrinachol ac i chi.